Seh last night, dawg. Yeah. Mi a text mi gyal, dawg. And she lef mi pon blue tick, dawg. Mi a wonder how dat. Bredda, yuh lucky yuh get tick, bredda. Mi not even get no tick. Oh! So mi a wonder if something happen. When mi go check inna mi fridge, half a mi bulla gone, bredda. All this man, mi bredda egg gone, dawg. Bredda, mi nah no rodent, yuh know. Mi nah no rodent, yuh know. And half a mi. Right now, mi feel like fight it up inna, dawg. Yuh think yuh alone? Mad dawg! Yo! Bread bomb! Oh! Chipache! My friend! Wah! What happened, man? We deh yah, dawg, a talk bout a likkle incident weh happen to mi bulla, yuh know. Bredda! Oh! From when mi a nuh talk bout likkle one duppy weh come bout di place, bredda. Who nuh memba seh a mi, a duppy, weh bout di place, when likkle duppy come, bredda. So what? So what? No, dawg. A yuh nyam mi bulla, bredda? Easy, man. Weh yuh seh? A yuh nyam mi bulla? Bredda, mi nuh nyam bulla fi dawg. Look weh mi maaga. Mi waan look nuh maaga, bredda. Bredda. Mi. Duppy cyaan mek mi fraid, bredda. And my granny name Miss Matty. Oh! Don't underestimate dem. Bredda, look yah, man. Anyway, anytime mi see dat duppy, dem haffi talk to mi nice. No, a mi a di one pumpkin, di gyal dem something. Dem deh. Yeah, man, mi a hear seh, yo, dem done inna di past, yuh know. Bredda, bredda, when mi a go home likkle more, dat deh duppy deh haffi see mi and walk pon di next side a road. We a go done dem. We a go done dem. We a go good on dem, man. We nah lef from yah so. We nah lef from yah so. No, go on then. We a tek a trip done dem, man. Go on. Are yuh Bruce, yuh bad? Seh dat come. We a tek a trip done dem. Unu go on and tell mi wah gwaan. We a tek a trip done dem. Come on. Bredda, mi a stay yah so, bredda. Unu go on. Go on, man. Alright, mi a come, mi a come, mi a come. My fruit, man. Mi alright, mi alright, man. Go on. Mi a come back, man. Go on. Come fi do mi, yeah. Afraid, afraid, mama. Are you afraid? Afraid, man. Are you afraid? Mi nuh. Go on, so come on, bredda. Go on, man. Tell mi how yuh stand, man. Oh! Yeah! Bread bomb! Bread bomb! Mister I! Mister I! Easy, sir, yeah, bad man, sir. Get mi gyal, Mister I! Mister I! No, sir! Mister I! Ah! Now mek sure, yo, unu subscribe to di boss channel, yuh see it? And go down deh so and click di red button deh. And mek sure yuh seh unu click di bell and invite all a unu girl dem and unu family member and share it to unu friend dem too. Cause yuh know we love di crowd, yuh see it? Yeah. We haffi show dem we video fi dem watch it. Yeah. A new year. We need some subscriber.